Nqundu wakho, Nqundu njakazindini okanye nja utye imali yomntu orongo, uza kunya unomnqundu nje, uza kunya. Eyam imali soze ikwenze le nto, uza kunya. Njengoba ningamamenemene kangaka rubbish, kanti uza kunya msunu kanyoko. Uza kunya msunu kamakhulu wakho, msunu kakhokho wakho, nqundu wee-ancestors zakho. Uza kunya sisi yeyam imali, uza kunya nqundu wakho, kunya msunu wakho. Uza kunya, andikukhathalelanga noba uyindoda, noba unebhentse, noba unamasende, uza kunya mnqundu wakho. Ukubana ngaba ungomXhosa uzofuna umXhosa akutolikele msunu kanyoko, uza kunya imali yam. Guys, molweni, ndifuna uthetha ngaba plus nalo. Lo ulapha nguDani, i-comedian. Lo ulapha phezulu nguDominic, andimazi ke uba uyintoni. UDani lo simbonayo apha, lo mntana ahleli naye ngumntana ebeke watrenda, I think last year, I think last year ngumntana ebeke watrenda ebhulishwa ngabanye abantwana esikolweni. So nina bahlali, nina bemi baseSouth Africa, nina abantu bakhathalayo nabetha imali, nibethela lo mntwana uhleli noDani apha. Imali niyibetha kwiakhawunti yalo ulapha phezulu. Nasi ke ngoku istori. UDani ufumana into ethi lo mntwana zange ayifumane imali yakhe. Laa mali yayibethwa nini zange iyofika kuye. So uDani wenza ividiyo ke ngoku ezama usabela loo nto yoba ngabana njani imali ingazange iyofika ntontontoni, yayibethiwe imali phofu ngabantu. Umntwana lo njengoba sithi imali zange bayifumane, uthi bagqibela kusithiwa mabovula ikhadi lase-Old Mutual, then emveni koko akaphinda abambe fowuni. Umntakwethu lo akabamba fowuni. Then umntakwethu wenza ulive wakhe because kaloku ezi zinto ziyasirculata, caba ke ihambe yofika kuye wenza ulive. Kulive explainer ngale ndaba le mali. Ndibambe ke izinto ezimbalwa njengoba ndimfakile apha, ndenzela uba ngabana nawe ungakumsetshe uyokhangela lo live uzimamelele, uphinde usetshe uDani lo ukhangele ezi videos azenza nalo mntwana uzimamelele, then ke uzawuhluza ubone uba ngabana ngomphi onyanisileyo ngomphi oxokayo. Mna ke andingeni uba ngomphi onyanisileyo, andingeni uba ngomphi oxokayo, but into endiyithethayo yile ndiyibonileyo. Uthi xa e-explainer ngale nto yale mali, wathi mabovula ikhadi e-Old Mutual, then emveni koko wangafumani i-report back uba bahambe njani, bathini zonke ezo zinto ne. So wayengabafumani, sitsho istori, wayengabafumani yonke loo nto leyo, kwabe sekuba nguDisemba. Uthi ke njengoba seyiba nguDisemba i-financial advisor yabe isiya elivini. So ndiqala kuloo ndawo kothuka ke mna ke, i-financial advisor yabe isiya elivini ihlangana phi nale mali? Because kaloku le mali nina niyibethe ngesizi lalo, ngentlungu yalo mntana nabetha le mali. So le mali we believe uba ngabana ibizawutshintsha ubomi balo mntwana okanye impilo yalo mntwana. Njengoba uDani seyile kokwabo kwalo mntwana, uyatsho uba ngabana ifemeli yalo mntwana iyayidinga laa mali. Laa mali yayizawufika yenze umahluko omkhulu. So lo ufaka i-financial advisor kule mali, so le mali ibizawuinvestwa. Sithini isitori sale mali? Because le mali ngoku ibibethelwa uba mayize ngapha. Uwenzile umsebenzi omhle, wayiqokelela imali, nayibetha. Now that imali ikhona, why imali ingathunyelwa apha? Nantso ke into apha ikhoyo. So uthi xa e-explainer kumntakwethu uba into azawuyenza uzoyibuyisa back le mali, ayibuyisele kwaba bantu
babedoneyithile, so ufuna abantu bafake bathumele i-proof of payment kuye then azobuyisa imali back. Why? Kutheni eza kwenza loo nto? Kutheni mntakwethu if ungayifumana le video yam, kutheni mntakwethu uza kwenza loo nto? Kutheni uzoyibuyisa back le mali kanti injongo yoba wawuqokelele le mali yayintoni? Wawungayiqokeleli le mali for uba mayiye phaa? Then why ufuna uyibuyisela ke ngoku ngenxa yokuba ngabana kusithiwa awuyithumelanga imali? Ewe ke kale nto yoba ngabana uthi ufuna ukuyibuyisela vele awuyithumelanga. So yintoni le ibidala ungayithumeli le mali? Uthi awubafumani ezifowunini, bona bathi wena awuphenduli ifowuni, wena uthi abafumaneki. So asiyazi uba yeyiphi, kodwa ke mna into ebendiyicela mani, bendicela nje uba ngabana le mali uvele uyithumele kule ndawo wawuyifune usithi izoya kuyo, ungayibuyiseli ebantwini bayo because abantu bayo bayikhupha ngeentliziyo ezimhlophe kuba bebona isizi lalo mntwana. So ngawuzame ke ukuyithumela le mali kulo mntwana. And ke ngoku into endingayithandiyo nento endingayiboni kakuhle apha yile yoba abantu ingathi abayiboni le nto, abantu bathula bathethi ngale nto, kuthe cwaka ingathi akwenzeki into. So ezi zinto ke zisityhilele enye into because mna lo ndingumntu onceda abantwana ngezihlangu zesikolo, kodwa ndiyayazi uba ngabana kuba mna impilo yam ingekagqibeleli, akukho lula uba ngabana abantu bayixhase le movement ndiyenzayo. Kodwa uba ngabana ngakho umntu owenza le movement ndiyenzayo abe yena serayithi empilweni, ndiyakuxelela uba ngabana abantu bangayisapota kakhulu loo nto leyo. Ndiyaphi apho ndiyakhona? Ndiya kwinto ethi uba ngabana uDani lo, because uDani sonke siyamazi, istori sakhe uzeka asithethe apha kwi-social media, indlela akhule ngayo, yonke intlupheko yakhe uzeka ayithethe apha kwi-social media. So if yayinguDani umntu wayeqokelele le mali yalo mntwana, ngoku kuvele into ethi uDani zange ayisela mali, ndiyakuxelela uba ngabana ngenanazela kule social media wonke umntu ungethetha ngale nto kaDani. Uyayibo? So ke ngoku ingaske xana sisenza into ezintle guys, singathathi amacala, singayi ngoba lona unantoni okanye lo akanantoni, because lo unayo imali. So ke ngoku abantu bathule ngale nto, abathethi. So loo nto leyo irongo guys, irongo. Guys, molweni. Into esingayo ke guys, siselapha kulo mba kaDominic noDani comedian, nomntana owayetrenda ebhulishwa ngabanye abantwana nambethela imali. So imali le angekayifumani kunanamhlanje. Silapha kule nto ke guys. Bendenze ividiyo apha, ndicela uba ungekayiboni loo video ukhawuleze uyayijonga. Bendenze ividiyo ndithetha ngalo mba. So ndiyaphinda ke, into edala ndiphinde ke ndenze enye ividiyo kungoba ndibona i-screenshots ezifakiweyo ngulo mfana uDominic. So ndibona ii-screenshots azifakileyo, so ndiqonda ke ngoku make ndiphinde ndenze enye ividiyo nam. Nge-3 kaAugust 2025 kuFacebook wakhe uDominic wabhala apho afaka khona ikhadi lakhe likaCapitec, wabhala wathi nithe angifaki i-account number for ubaby. Okay, mandiphinde ndiyifunde. Wabhala wathi nithe angifaki i-account number for ubaby who was built in Eastern Cape. I will personal travel to Eastern Cape and meet Zinhle Kwayman Igeza to give the money to you baby girl. Mamela ke igama likaZinhle apha ningalifaki, ningacinga uZinhle ukhona kule nto. Ndifunda into ebhaliweyo eyayipostwe nguye uDominic lowo. Mamela ke, niyibethile ke imali nina bathandazwe, because kaloku nina niyavakalelwa, niyayazi intlungu yomntu, so niyibethile ke imali. Masithi ke ndifuna ukhangela ke apha ke kukho kwezi screenshots abegqibo zifaka uDominic uba esokuqala besinini. Ndifuna ujonga ke esokuqala besinini. Nge-21 kaOktobha uDominic ubhalele usisi umama omntana uThembisa esithi uzama umfowunela, so ifowuni yakhe ingena straight to voicemail.
ngokotsho kwezi-screenshots. So yatika kayi-1 kwangoko, iqala uthetha naye yatika kayi-1. Nge-1 kaNovemba uthi, hayi Thembisa, ndizama ukufowunela tontontontoni. So ibhalwe ngesilungu ke qha ndizama utransleyitha msinya ndithi uthi ke ngoku uyile na uyosayina ii-documents ezithile ze-investments Old Mutual because ndifuna uyivala le chapter. Yatika kayi-1. So which is akayivulanga uThembisa okanye ayingenanga, mhlawumbi akana-WhatsApp okanye wayengenadatha whatever. Nge-Friday, nge-19 kaDisemba kungene i-VN. I-VN isuka kuThembisa umama womntana ingena kuDominic. Nge-23 kaDisemba ibe ngumama womntana obhalela uDominic futhi uthi, hayi Dom, ndiyifumene imali ngiyabonga kakhulu. Andiyazi ke waye ekhuluma umama womntana apha esithi ngiyabonga kakhulu kodwa ke asikho apha. So aphendule ke nge-VN uDominic lowo. Le mali athi uyifumene umama nge-23 kaDisemba, sithi isitori kuye kakho into ezishotayo ezidingekayo ekhayeni okanye ezidingwa ngumntana kuba inguDisemba, siyazi sonke ngoDisemba kuba zinintsi izinto ezidingekayo. Bacela imali kuDominic kule mali naniyibethile. Bacela uba ngabana makabaphe, wabapha i-1.5. So yile 1.5 le athi uyifumene. Okay, sharp. Nge-8 kaJanuwari umama ubulisa uDominic uthi, hayi kungabikho mpendulo. Nge-16 kaJanuwari umama ufowunela uDominic kungabikho response. Nge-18 kaJanuwari still umama uphinde wafowuna efowunela uDominic kungabikho response. Nge-27 kaMarch uDominic wenza i-VN esenzela umama. Waphinda ke ngo-Tuesday, which is ngo-5 kaMeyi, Tuesday, wenza i-VN futhi uDominic esenzela umama ke. Inde ke le VN yabo, but ke ngoku uthetha ngento zoba ngabana wenza ngathi ndisebenzise imali yomntanakho, uyabo. Yeah, so yiloo nto injalo. Yatika kayi-1 yangaphendulwa, uyabo. Waphinda ke namhlanje wambhalela kuWhatsApp wathi, why are you lying? Ne? So ubuza phi kumama womntana. Ezi story mna ndisithatha apha kuFacebook. Ndaqonda uba ngabana make ndingenelele nam. Kodwa ke inintsi into engeyonyani apha kwezi story, inintsi into engeyonyani apha. So I think mna eyona nto ndizawuyenza, uDani mos yena mntu ebesihambele esi story ebesiqalile, mna into endizawuyenza ndizazipha ixesha ndiye phaa kule family ndiyosabela mna ngokwam. So xa ndiya phaya ke ndizawuphatha i-equipment yam, so ndizozenza ii-videos ezi-grand, so bathethe bona ngale ndlela yenzeke ngayo yonke le nto. Because apha into endizibuza yona mna yeyoba xa ifemeli ithe kuDominic makayi-investe le mali, iyifunela ntoni ke ngoku but iyayazi uba iye yainvestwa imali? Okay, ibingeka-investwa because ayikhange ifemeli iprodyuse into ezithile ezi ebethe mabozifilishe Old Mutual ntontontontontontoni, so akho nto ithi baye baziprodyusa. Le mali ngoku ibibethwa ibizawuthunyelwa kule family, yena ngokwakhe ngoebepowusta ebethe uzayizisa. Then why ke ngoku njengoba phaa kwipost yakhe wayemenshine uZintle Kwayimani, kutheni ke ngoku engakhange athi xa le mali ikhona athathe imali adrayive asuke kule ndawo akuyo eze apha eMonti e-Eastern Cape aye phaa kule family ayoyinika le mali njengoba wayebhalile? Akayenzanga loo nto leyo. So uthi ke ngoku into ame ngayo yoba imali uzoyibuyisela back ebantwini bayo. Andiqondi uba ingenzeka loo nto leyo.
because into edala ndingaqondi uba ingenzeka loo nto leyo. Kwabo bantu badoneyitha phaa badoneyitha ngeemali ezilinganayo. Omnye umntu ukhupha i-10 rand, omnye ukhupha i-20 rand, omnye ukhupha i-50 rand, njalo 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 njalo. So uthi ke ngoku yena uba abantu mabasende i-proof of payments kuye, uyaqonda? So mna umzekelo bendifake i-10 rand, yabo? So ndizawusenda i-proof of payment ye-10 rand, ndizawukhangela loo nto, soze yenzeke loo nto leyo. Abantu abazusenda zo proof of payments, so izawuthini laa mali? Izawuphelela phaa kuye. Siyabhubha apha emhlabeni. Omnye umntu wayifake i-100 rand, akasaphili loo mntu lowo, wasweleka. So izawuthini laa 100 rand yakhe? Hayi mani, lo mfana makangadlali ngathi mani. Makase le mali kule ndawo fanele iye kuyo qha. Hey guys, molweni. UThixo ke guys unje. Niyabona? Niyayibona phofu le nto ilapha phezulu apha? UThixo ke guys unje. Ulantuka uDani, abantu ke abayilandelayo le nto sithetha ngayo ke bayayazi uba uDominic ngulo ungekafaki imali yomntana. So uDani ke since belandelela esi story, kukho umntu ovele wafaka imali kwi-akhawunti yakhe engapha ko-5,000. Andiyazi ke uba yimalini, yaziwa nguDani ke naloo mntu ebeyifakile. But eyona nto mna ndiyithethayo yeyoba niyayibona le nto yenzeka apha? Niyayibona uba ngabana le family iyayidinga nyhani le mali le ifuna uinvestwa apha isidudu. Nantsi ifemeli, kukho umntu onentliziyo, umntu ovakalelweyo, umntu ovele wabona usizi waqonda uba ngabana makangenelele. So kuthiwa ke nge-weekend bazayothengelwa iifowuni, kuyiloo nto kumnandi. Kodwa ke guys, imali le kuDominic yayibethwe nini? Nithini ngayo? Siyincameni? Ithini? Iyekwe le mali kuDominic, le athi uzayibuyisela ebantwini, iyekwe na? Because ayikho loo nto leyo, koomali izawubuyiselwa ebantwini apha. Abantu abazuthumela ilaa nto kwi-proof of payment bonke phaa, so izawuthini leya? Izawutshona kuye? Siyabulela mani kulo mntu wenze le nto, siyabulela kakhulu. Ibonakalisa uba ngabana bakhona abantu emhlabeni, bakhona abantu abakhathalayo, bakhona abantu abaneentliziyo, bakhona abantu abanezazela eziphilayo. Nesakho ke Dominic ingaske siphile ke mntasekhaya, uzame uba ngabana le mali uyithumele kule ndawo kwakufanele uyithumele kuyo. Bendicinga apha, xa wawukwazile uthumela i-1.5 ngoba becela imali ngoDisemba wabathumelela, kutsho ukuthi i-akhawunti unayo, i-akhawunti number yabo unayo. So why ungavesi kufake yonke laa mali kwi-akhawunti number yabo uthi ogqiba uvala umlomo wakho, sibe ke sohlukene ngaloo nto leyo? Sizazithetha ke guys into ezinje, soze singazithethi. Sizi-influencer, so sizi-influencer nje funeke sinilwele apho nohlulakala khona, because nina nisinike iphawana. Kule phawana sinayo incinci, masingaphelele kuba ngabene sinihlekise kuphela, masinincede apho nidinga khona uncedwa xa sikwaziyo. I woke up trending again today, and this time I'm trending because apparently I spent imali ngane that was raised. And that is the most insulting thing ever, because I work so hard for every cent that I have, but it's okay. I'm always the bad guy in a story, and I've gotten used to it. I'm so good at being the bad guy. So let me explain what happened. What happened was the money was raised last year in August, and we started getting in touch with the family. Eventually we got in touch with a neighbor who was assisting at the time, and the agreement between the family, the neighbor, and myself was that the money was going to be put in an investment account, right? Sharp. We got a hold of financial advisors, and the family chose one that they liked. The financial advisor then started the process, and the family was supposed to hand over documentation, which they were struggling to get a hold of the documentation. Around December, the financial advisor, of course, is going on leave and stuff like that. And the family is like, no, we'll sort this out in January. They then asked me for money for Christmas. I'm like, how much money do you guys need? They didn't even need that much money, but I was like, okay, sharp, let me send the money. I sent the money, and they were like, oh, thank you so much. We received the money. It's going to help us quite a bit. I was like, great.
Cool. January, I follow up and the family's like, no, we'll send it. Great. February, I follow up. I'm like, Aibo, schools are opened. Because imali and Old Mutual, and the purpose is for the child to have ease to go back to school. They're like, no, we're gonna sort it out. February end, I ask again. They're like, no, ingani phone. I'm like, why are we buying a child a phone? Why is that the priority? They're like, no, Pela, dala lo muntu na 21 utingi phone. I'm like, whoa, the child we raised money for was not 21. So who's this 21-year-old that we've now all of a sudden allocating money to? I get no answer. I follow up again. I'm like, hey, do you guys mind if I just deposit limali? No answer. To the point where I sent another message even this morning to say, I'm now trending on Facebook. What's going on? Can someone explain? No answer. So here's my decision that I'm taking because everyone else that has been helping in the story has quickly removed themselves. Every single person. To the point, bethi udle imali mina ke ngiyayisebenzela zami imali and angidinge umuntu ozothi ngidle imali zabantu because umndeni does not want to cooperate and now they've decided to tell half the truth. Ngicela ukunibusela imali zenu bo baby, each and every single cent that you donated. The donations took place in August. May I please ask, my email is in my bio, my DMs are all open in every single one of my social media platforms. Please send me a screenshot of the money that you donated towards this young girl. I would like to return every cent. And once again, as I stated over a month ago, I'm no longer helping anyone financially ever again. You will never hear Dominic saying, hey, put money in my account, let's help this. No, because and people don't tell the full truth, right? When the family is ready to tell the full truth, because I have all the communication and I'm good. But please send me proof of payments and I will spend the next week or however long it takes returning every cent. And if you guys want to donate to the family, please do it directly and you deal with the family on your own. Mina sengicela ukuzikhipa. As Dominic Amanda Zaka, ngicela ukuzikhipa. I've been dealing with this silently for a very long time, and now that the family has decided to follow this platform, asiqhubekeni lapho ke. Ngicela ukunibuyisela imali zenu and you guys can donate leyo mali kumndeni. This is a decision I'm taking for my peace. Ne, akho mali engidlile mina. Imali nemali enginayo ngiyayisebenzela. I work very hard at that. So angifuni lokhu nihambe ningikhomba ke nithi sengidle imali zabantu. Cha. Ngiyabonga, ngicela wonke umuntu odonatile. Even if it takes the whole year. Ngicela ningithumela ama proof of payment nginirefundele imali zenu. Ne? Thank you so much. Nibe nosuku oluhle. Lo Dominic obonisa ungabi nabuntu, obonisa ungabi nazwelo is the same Dominic ebehlala elapha esixelela ngenhlungu yakho kwabo, indlela ebebehlupheka ngayo besakhula. So you would expect uDominic ukuthi le situation yalomntana ayitreate kangcono. But yena ubone iopportunity yokuzenzela imali. Inkohlakalo le eyenziwe nguDominic kula family nakulamntana. Inkohlakalo ephinda-phindeneyo and into ebuhlungu ngoDominic is that akayiboni loo nto leyo, usabonisa ukungakhathali. Imali yayikholekthwe ngo-August, 9 months later sisathetha ngemali. Ucela kwami uba ndenze follow up kule mali ngoMarch. Ndithe ukumthumela kwami imessage uDominic wandiblock. Yayintoni eyayimohlula uDominic uba athi imali sasekhona eaccountini, nansi iproof, but ifamily ayibuyi kum. Ngoku nguMay kuvela into ze financial advisors, investment plans and trust funds. Imalini le ayicollectileyo uDominic uba kungade bafuna uvula o-trust funds. And ifamily lindile phaya, ilinde le mali. Secondly, uyaxoka uDominic xa ithi ifamily ayibuyi kuye. Uthi lamntana, the last time they heard from uDominic was when uDominic instructed them to go and open an Old Mutual account. Uthi ngoku uza kuyirefunda imali ebantwini. Okay, sibonise imali andithi sahlele kwi-account yakho, sibonise uba nansi imali endiza kuyirefunda ebantwini. And this whole exercise yorefunda abantu uyenza ngoba uyayazi uba not every
person that contributed uza kuyiclaima la mali. So yonke lento izawuphelela esithubeni. A genuine person ebeza kuthi I can't get hold of ifamily. Aqhagamshelane nesikolo. It took me 2 hours to get a number katisha wasesikolweni with the help of a friend ehlala eMonti, uLuba olapha ku TikTok. So if you cannot get if you cannot get hold of the family all of a sudden, why ungaqhagamshelani nesikolo? Isikolo senza inzamo ukuthi le mali yofika emntaneni. Uyaxoka lo Dominic wena. And then kukhona ke they can never make me hate you, Dom. Abantu who wants a transparency and accountability from Dom, the haters is got Dom. Those are the kinds of people that we are dealing with. Put yourself eSlangwenzala family. Try that for once before you start saying they can never make me hate you. uDominic makahambise la mali. Uyayazi inhlungu yalamntana. Makahambise la mali ayekube esenze excuses. 9 months. Dominic explainer. Not even once athi nansi mali sasekhona. Never ever. Mabethunana, if you have a Facebook account, dicela uye ufike usearche umalume ohlekisayo. Nibuyeni ke sixoxe, but let me brief you. Ananoma niyakhumbula ndiceliwe ukuba investigate kuba imali eyayicontribute kuDominic icontributelwa umntana who was bullied ebhasini kwesa sixeko saseMonti yaphelela phi na. The last update kuDominic was on the 25th of August last year. Damthumela uDominic message one block after enze live thizeni and my name was mentioned and trolls zakhe zandibiza hater kaDominic. So uDominic izanganikeze impendulo on that. Malume is investigating on that aggressively, and I'm happy kukho umntu oyilandelayo, umntu osasenobuntu, osasenozwelo, because lento eyenziwa nguDominic yokutya imali yomntana. La mntana uyayidinga la mali, ayibobuntu obo. These so-called influencers, some of them are scamming you, ndisaphinda ndiyayitsho loo nto leyo. Ngoku kuthiwa the same Dominic uthi abantu mabamthumele i-proof of payment. If you contributed, thumela i-proof of payment, akubhatale back. Why is she refunding people if she still has the money? Why angayihambisa emntaneni? Because la mntwana uyayidinga la mali. And wayethe kunemali econtributiweyo that she claimed ukuthi uzayihambisa ngokwakhe eMonti, wathi khona nempahla. Ziphi zonke ezo zinto? Ziphi? Cela niye kule page bethona nasibuye sixoxeni. Iyadika lento because it involves umntana who is in real need of le mali and whatever else was contributed. But uDominic ulapha nangu sambamba ngama voucher trying to drain more money from people. We seriously need to put a stop ezintweni ezifana nezi. Niye kuba zi-groupies, nihlale nithe ti zi-influencers, nide ningaboni nezinto ezirong abazenzayo. Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. We are trended Dominic Saqa ngokudla imali yema-donations yemntwana. So Dominic bamfakela imali ngemva umntwana trendile bebampulisha.
bamfakela abantu imali uDominic wachawa leyo mali and manje yafuneka leyo mali. They are dragging him lapha enkundleni yokuxhumana bayasho ukuthi bafuna imali bam-expose bayamthuka and uyadinaya ukuthi udla imali yebantwana yena. Uyasho ukuthi yena akasadla imali ema-donation yena udla yonke imali la isebentela kahle imali ema-donations and uthi ufuna kurefunda bonke laba labadonatile but bantu bathi hayi bo Dominic uyidlile vele imali, vuma uphike lani ukuthi udla imali yemntwana. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.